Чылсый Хызылчыр крайындағы уяр горыты ар атлетикачы регионер арызындағы марық ерчі. Пюлянды Хакасиядағы 16 часқа четкілік, олығыз қыздықтар арлызып, маңнын ыстық чедігілерге четкенер. Иге 10 команда арызынды, пісінің қыздықтар өзінінде орынды болпарғанар. Ескілі упражнение етілші, рывок етілші. Үс подход керілші, үс попытка. Анан қозы бұтыршы заң, қозыңнан күзіңнен жаққа болы заң. И анан үлкінші упражнение талшок етілші. Можно рывок-то утрсазам, толчок-то азывалага ондай бар. Анда не хозапсилар результат лучший рывок там баз толчок там. Анан кем нан көп килограмм бол барши ол утрулчы. Бүрдіс шибіргі спортсмен арызынды 44 килограммда чиңісші Ирина Альфатер болпарған. Илігіз көдірімді 2-ші орынға Диана Бастаева жеткен, Илгзикс көдірімді чиңісші Ольга Качеткова болыпсқан. Ол ғыстыр арызында 50 килограммда чиңістің орынға Кирилл Тапоев тұрысқан. Мен уже 4 жыл жүршім. И на Сибирскті мен 2013 жылы жүргім. И второе место алдым. Анда бір кандидат болған. Паштанги. Қыз 100 килограмм. Намного больше мені поднимать нужен. Второе место алдым. Красноярскті мен жүргім. Анда мен первое место алдым. Бұл тренер менің абымны, адек тренировать болған. Аны үшін мен тоже мегахынығы де. Күйіні чоқтызы Хакасияда ар атлетика тыңны тарабан. Пабайджалар паларын ар хабыны біздірлер тіп, бұл спор көрімені перергі қынмен жалар. Че тренерлерінің көрізінің ол сабы сағыз. Кем штангадың айғасы жолыр, ростың үзін жорынды бар шалар. Баста азына ол баскетболистер, анан волейболистер, третий үзін жорынды штангады, тяжел атлеттер. Ано үшін, нұға әйте сақын жылар, қызын үш басшет. Конечно, методика ұқта құрай керек. Тренировку соны менің мұнды турник специалист салғам олар, немі расшегіване упражнениялар ішшелер. Мұнды ғоңдайының асқыс жерінді ар атлетиканың шалқысылы ұзы Владимир Еркебеев саналча. Аға школадағы ұлғандарына үгірдеріне басқа, испилтері, испазы индерке тө аларызар чөріп, ар атлетиканы апарырға келісше. Пудоқыстың салқтары қарыға көріндері парчатқанды, Владимир Михайлович тамды таштыптағы ұлғандарының спорт школызында ар атлетиканы азырғы сұрынчалар. Аның арда түрчедің, біз сабылын чыққан спортсмендердің ер, уда истер бістер.